Mas Irah Sang Luwih Rati. Cék. Anggé tepuk tangan ring penabuh druéné driki, alit-alit, bagus. Di Plaga nak gumi seni, napi rereh wénten? Sadurung titiang matur ring Ida Dané niki sami, suryan titiang, gustin titiang, kuangin titiang, Om Swastiastu. Nika bad angin-angin Om Swastiastu. Nah, diam. Keras, Beb. Kang Jama Surya nomor 1. Banjar napi niki? Nggih. Tepuk tangan malih pisan ring Banjar Telaga, tepuk tangan niki. Telaga. Telaga. Niki Ratu titiang niki Suryan titiang wénten uning kepanjangan Banjar Plaga. Dan Plaga, Plaga dibagi dua suku kata, pla jak ga, kepanjangannya Plaga. Di Plaga nak gumi seni napi rereh wénten tumbén jani ngaturang ayah langsé matali rapiah. Mapayas bedauh. Nah, wih, makanya udah tahu loh. Mapayas bedelod. Ngenceh bedangin. Ngenceh bedauh, ada WC besik mara celepeng pok. Antiang bin sik, nengok bin sik, ia uga ngenceh dong kaplak lampuné bangka. Sik tiang ngenceh uga tiang nyiram dong kaplak cedokné bolong. Bin 6 bulan niki tiang atur ngayah nggih. Tiang kal nyumbang. Nyumbang cedok. Minab titiang niki, Ida dané niki sareng sami, Suryan titiang, Gusti titiang, Kuangen titiang, berpikir ring tiang, sak rai niki luung apa muani? Oh, bencong. Tapi tiang bencong, tapi tiang muani namanya masalah buat lo. Yang orang nak luh, batun salak namun gemel. Yang orang nak muani, munyiné ngelengking. Meli sotong, meli ketimun. Konén. Meli seprai, meli kedondong. Penonton sampunang bingung, Dé Rai parang ngeleno. Uling 6 bulan tiang telepon né, niki ngayah, tiang nak sing nawang gobané sing tawang. Cuma nawang adan, cuma kenal di FB. Ya, biasalah sosialita, media sosial. Jadi, nak ten weruh ring aran, ten weruh ring rupa, tiang niki nak mantan tunang, tiang mantan-mantan niki nggih. Ika né nelpon, ika Mang Celeng. Leng, mai malu, Leng. Tapi sing kéngkén, mara ke dini tiang makesiab nepuk Mi Celeng. Kéngkén cara potong cara film kartun MCTV apa? Uningan to ba isopo. Aget tiang boong matunang ajak Celeng, tiang putih ya badeng. Di pét payu tiang bé mani ada dua sos agak bisa putih siung panak tiang. Ida beli Celeng. Wih, tapi sing kéngkén. Yang witene wi Celeng anggon tunang si cager. Di badanné brondong-brondong, petong sing lapis. Niki nembé titiang atur ngayah nggih. Titiang madana punia niki ring semeton titiang niki sareng sami satukana wénten yadnya ageng. Sira sané uning nyawis pataken titiang, atur titiang jinah kangyang ten ja akéh, 50 mangkin. Tiga tambah dua berapa? Pang ten jok ya uling Gianyar ngatur ngayah. Ayo, mriki. Nih, ya, matangi nak bangun saya. Ini jawab nih. Oh, dia dangap-dangap pas berang. Ayo, ayo, aduh, tepuk tangan yang ngalir dulu. Sira pesen nih. Déwa. Né mara jodoh. Né nak déwa. Di pada nyuang Celeng, mok gek nak désa. Kan cocok. Déwa sira? Déwa Ditya. Déwa Ditya, kelas berapa, sayang? 1 SMP. Kelas 1 SMP. Oh, ampun, nawang bencong. Ampun, nawang bencong, ampun. Nyadar, Déwa, kamu itu masih kecil, boleh ngelah bulu loh. Dua ditambah dua berapa? Empat. Empat. Tepuk tangan untuk Déwa Ditya. Nika tanda nika taken mok gek nggih. Wénten sesimpedan harus melestarikan seni dan budaya Bali. Apa nak cenik nyilem di yéhé ngaba jaum? Yang keras. Yang keras. Déwa. Déwa nomor masuk SMP. Napa nak cenik nyilem di yéhé ngaba jaum? Yang keras. Klipes. Déwa, yang orang klipes, dia mandi-mandi, dia pegat, dia teli, jak pes, ya. Jawab Déwa, pelih ané beneh panak klipes. Apa nak cenik nyilem di yéhé ngaba jaum? Panak klipes. Patut. Oh, kan pelih orang. Ané beneh, mémén klipes. Nah, jawab ni tadi 5 menit, bang ogé waktu. Panak klipes besik ajak mémén klipes, sing bisa nyawab, potong mo hadiahné. Nggih, Déwa nggih. Nggih, Kang Yang nggih, mafoto yang beni, diambil be 50 né, Déwa ngambil 50 né, Aji né, dia mogé ngambil. Apa nak cenik nyilem di yéhé ngaba jaum? Panak klipes. Mémé klipes. Pelih. Ané beneh dadong klipes. Déwa, pokoknya Déwa tetap boleh hadiah, tepuk tangan lebih sekali Déwa bisa ini. Ya, saya bilang hadiahnya langsung, patut hadiahnya tetap boleh hadiah. Saking mau nak mapotong hadiahné kayang tengok gini. Ini lagi siu gini. Sukses semangat. Man, man yang Déwa atur niki 50, nak lebuh yang pamit, atur ngayah ke Gianyar, layah basang di jalan apa, Amah? Ayo, mun nika di jalan atur gue nggak pernah lagi, atur titiang akéh iwang titiang. Pamekas titiang ada sisia di kiri jagat dira, ngiring, niki nyaman titiang, iluh rarung, ia nak kliap-kliap, bin magoba jelema, bin sing. Nak aluh ajak ia, kamu napi atur ke PKK nak nyak, Amah. Luh, Luh Rarung. Besar. Ini apa? Bareng ajak Rejang. Rejang Sari nih. Oh, benar, blolot tuh. Luh Rarung. Luh Rarung. Dadap nak raga ngatur ngayah dini dadi sisia di jagat dira. Balik jani sing bangun dadi nak luh. Sepan ja mula Ida. Sing san dadi adéng ira ba. Ida nak kéngkén menyama jacang adi marang ngau kencang kéngkén kan ada di luhur. Ya sing demen jacang dah kéto carana. Amun kan aja dalam bidang ada tanya cara apa aja Ida kéto carana Ida kan lah. Ya mau dia marang ngau kencang kéngkén kan nyi. Ragot nyi marang merondong nyi kéto nyi. Cik! Adéng, adéng, sendingo. Pebamban, pebamban. Eh, kalau iya malu bedak. Ale iya kerong, ke WC kerong. Eh, perwadan iya. Iya orang ini cedok nak bolong. Dia nyi ngai-ngai nah, dia mau nih karya, mau kejar dini Dewa Ratu di Plaga. Ngai-ngai san nyi, Ida Dané nah lek pada. Surya nasi ibu-ibu jam kejang. Amoné gé penomok tukang suryak di Plaga. Kudang banjar Plaga ketua kodé nyuryak dia sing kéngkén, cah sing peduli. Kutus banjar di Plaga, banjar sing kéngkén, kudang kutus banjar té nyuryak cah sing peduli. Adi sing peduli? An man pis. Dua. Iya, iya, iya. Ada ngomong pis kan? Iya. Wuh. Sing apa nih? Iya, juarinya sing dadi naik kéto dawangi malu-malu yang ngitungan kéto. Seka artiné? Aja né ngawang-ngawang nyi, kéngkén nyi terus munyi nyi kan pesu, jangan pesu pesen banyi né. Nah, pesu yo. Ba, jeg kéto nawang nyi, siap-siap nyi, siaga nyi naé, sobiar ida dané dini di Plaga. Nyén adin mbokné paling jegég, artis ternama di Antv. Nyén? Ratu Joda. Ratu Joda, tiang Ratu Nungkaya. I Céléng adalah Déwi Dru. Dru Padek. Eh, nasib baik perwadan ya. Rai. Tiang. Eh, yang apa su? Nah. Aluh nyi ya. Nah, pesu nah di sisi pesuang nah. Oh, pesu tuh ada melé nah. Melé nah ada di tengah, ada di sisi. Oh. Oh, coba Céléng lakukan bisa di yang pesuang. Maksudnya pesu di tengah, di tengah kalang nih. Kan kénten tuh jero mangku, sugra tuh nih. Nah, sebenarnya udah jero mangku nah orang ini di tengah di sisi pesu. Nih, niki sugra tiang ngadep soalnya jero mangku melinggih niki kan nih, ada dangin nih, masa ya lo, kan kéné dia. Nih, bapaknya buang. Mana lo? Orang ini buang, untuk nyi né buang, mula nyi, jero mangku sing buang, ban nyi ngedang. Tan yo kita nampura jero mangku nget, jangan mula agak gatal lo gitu. Mun pada cang sing aku, cang ngang, cang. Rai. Apa? Siaga, siaga, Rai. Nah. Ayo beli tabuan. Nabuh kita nak tabuan. Yang ngomong liu tabuan bukan cara bungut dah. Nah, kéto nah bahasa singkat, cepat dan padat. Kenceng, semangat. Uduh, uduh, Paman tukang suling. Nebas pujuh, Paman. Semeng-semeng kéto bejang suling kéto jebak kirim mejusan. Kéngkén? Diolas tukang suling makenyem bedik suling. Kéngkén nyuling makenyem? Mana ada? Cang bisa nyuling makenyem. Iya. Ah, mara teka cang buka lawang, prajani adat lano nah. Diolas, diolas tebas buang. Kéngkén? Minyak bencang alih WC. Nak ngudiang nih? Jangan salahkan mata memandang. Apa pelihang? Tapi salahkanlah objek mengenjer-ngenjer kacang. Yén sing cingak jelék. Yang tak boleh? Deh, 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 deh. Sangsot. Rai. 3B. Apa kata? Kéweh, asal gua nak jegég, nak medal, kéweh lawan itu. Adi? Ah, konyang, pén-pén, caca cenik kéné. Apa cilulit ya? Apa? Munyi suling. Ada munyi suling selalu. Surya ya, apa sedawang? Apa sedawang? Yén munyi cécék, céng. Yén munyi kendang, tuk. Yén bas keras munyi cécék. Yang munyi kéné kan? Munyi gemblok apa kan? Itu munyi itu? Tuk. Yang munyi tokék, ah? Pok. Makanya kan jadi munyi ketuk aja munyi tokék, kan? Pok. Pok. Tokék itu. Tiga ini kan di pura ini macam-macam ini nama kado nenek di pura. Batawang di pura ngatur ngayah nying orang di Indomaret. Eh, eh, nyi mantan pegawai bank nyi. Bank apa? Bank kan nyi. Nyi mantan kantor dinas. Dinas apa? Dinas klem. Wah! Cek ngawang-ngawang ada alit-alit sing dadi kéto. Ada alit-alit sing dadi, ada nak pekak-pekak sing dadi. Nih pemain film India nih. Iya. Sekuni ada apa keponakanku? Ngawang nih, Sekuni, Sekuni, yéto mamukut masnya ketelun nyanyang-nyanyang. Sing kéngkén, bapak sugra tuh, Bang. Bang Haji sugra tuh, nggih. Tuh, cingak tuh tiang. Iki meter. Yén orang ngaji, go ngaji, go ngaji. Yé, yé, yé. Yé, yé, yé. Tengah ngaji. Yé, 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 yé. Yé, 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 yé. Yé. Wuh. Ngaji, ngawang, nggih. Nak mara sama gedang tiang go ngaji. Siap. Nak déwa. Ini cang ngoyong ulah tuh. Itu cang belum. Siapa nangke? Oh. Wéh, yén barang sing mendung mara kéto. Orang ngorok mula. Wah, cingak langsing, ana. Cingak langsing, ya, bangkep nyambet céléng pesu piong gitu. Nyén orang nyi céléng. Oh. Yang sing céléng. Apa? Kangkung. Nah, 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 nah. Woi, tuh.